Nahetu sahetukaṃ saddhammassa upanissayapaccayo paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, kāyikasukhupanissaya ṭhānadhīti. Saṅgamittā kāyikadukkhaṃ utupayojanasīlāsanūpanissaya ṭhānadhīti. Saṅgamittā kāyikasukhasīlāsanasatthāyapatthanāya maggapālāsamapattiyā upanissayapaccayo paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayo paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe nahetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayo paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayo paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu nahetu ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayo paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu sahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayo paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe nahetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotathātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthu nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayo paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa purejātapaccayo paccayo. Pacchājātā nahetu ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayo paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa pacchājātapaccayo paccayo. Pacchājātā nahetu ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayo paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa āsevanapaccayo paccayo. Purimā purimā nahetu sahetukā khandhānaṃ pacchimāna pacchimāna nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayo paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ odātassa gotrabhūmaggassa odātamaggassa āsevanapaccayo paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa āsevanapaccayo paccayo. Purimā purimā nahetu ahetukā khandhā pacchimāna pacchimāna nahetu ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayo paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa kammapaccayo paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagānīkā sahajātā nahetu sahetukā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayo paccayo. Paṭisallāgānī nānāṭṭhagānīkā nahetu sahetukā cetanā vipākānaṃ nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayo paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa kammapaccayo paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagānīkā sahajātā nahetu sahetukā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayo paccayo. Paṭisallākhaṇena naṭṭhagaṇikā nahetu sahetukā ceraṇā. Vipākā nahetu sahetukā nakkhattaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa ca, nahetu ahetukassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Sāsatā naṭṭhagaṇikā sāsatā nahetu sahetukā ceraṇā. Sampayuttakaṇḍaṃ anaṇḍacittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇena naṭṭhagaṇikā nahetu sahetukā ceraṇā. Vipākā nahetu sahetukā nakkhattaṃ nakkhattaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sāsatā nahetu ahetukā ceraṇā. Sampayuttakaṇḍaṃ anaṇḍacittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇena hetu ahetukā ceraṇā. Sampayuttakaṇḍaṃ nakkhattaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayotīti. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetu ahetukā āhārā, sampayuttakaṇḍaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇe kabaḷīkāro āhāro, imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Nahetu ahetukā indriyā, sampayuttakaṇḍaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇe rūpā cevitindriya, ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallākhaṇe. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallākhaṇe. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā pacchājātā sahajātā nahetu sahetukā khandhā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇe pacchājātā nahetu sahetukā khandhā, purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā purejātā pacchājātā sahajātā nahetu ahetukā khandhā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇe nānāvatthumhi vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Idaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa navahetu nahetu sahetukā na gaṇanā vippayuttapaccayena paccayo. Passajānānahetusampayuttakatakkhaṇā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajāta purejātassa ajjhattapaṭisallāgaṇe vahetu nahetu sahetukā na gaṇanā vippayuttapaccayena paccayo. Purejāta vahetu nahetu sahetukā na gaṇanā vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khaṇo tiṇṇaṃ khaṇānaṃ paṭisallāgaṇe. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta pacchājāta nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa ca nahetu ahetukassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khaṇo tiṇṇaṃ khaṇānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭisallāgaṇe. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta purejāta pacchājāta āhāra indriya sahajāto nahetu ahetuko eko khaṇo tiṇṇaṃ khaṇānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejāta cakkhu vahetu nijjāto domanassa uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa cakkhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vahetu nahetu ahetukā na gaṇanā atthipaccayena paccayo. Pacchājāta nahetu ahetukā khandhā purejātassa kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa purejātapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu nassa nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta purejāta sahajāta paṭisallāgaṇe vahetu nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejāta cakkhu vahetu nijjāto domanassa uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vahetu purejāta vahetu nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Nahetu sahetuko ca nahetu ahetuko ca dhammā nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta purejāta sahajāto nahetu sahetuko eko khaṇo ca vahetu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallāgaṇe. Nahetu sahetuko eko khaṇo ca vahetu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ. Nahetu sahetuko ca nahetu ahetuko ca dhammā nahetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta pacchājāta āhāra indriya sahajāta nahetu sahetukā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisallēkhane pisācadānahetu sahetukakāṇassa kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pisācadānahetu sahetukakāṇassa rūpajīvitindriyassa katattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri, sahajāte satta, aññamaññe ca nissaye satta, upanissaye cattāri, purejāte dve, pacchājāte dve, āsavane dve, kamme cattāri, vipāke cattāri, āhāre cattāri, indriye cattāri, jhāne cattāri, magge tiṇi, sampayutte dve, vippayutte tīṇi, atthiyā satta, anattiyā cattāri, vigate cattāri, avigate satta. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa ca, na hetu ahetukassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko ca, na hetu sahetuko ca dhammā, na hetu sahetukassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Na hetu ahetuko ca, na hetu sahetuko ca dhammā, na hetu sahetukassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetuyā satta, na ārammaṇe satta, na sahajāte ca, na aññamaññe ca, na nissaye ca, na sampayutte ca, na vippayutte pañca, no natthiyā pañca, no natthiyā satta, no vigate satta, no avigate pañca. Ārammaṇapaccayā na hetuyā cattāri, na adhipatiyā cattāri, na anantare cattāri, no natthiyā cattāri, no vigate cattāri, no avigate cattāri. Na hetupaccayā ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, avigate satta.